Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Tōʻu iʻoa ʻo Teroro Iria Martial. Te mea ra ʻoutou tei matara mai i roto i te parau nō te pāʻaroraʻa a te mau tāne. E, tō te pāʻaroraʻa tāpūpū toru tāne, mātou ia tei matara mai te mahana. E hia rahiraʻa mau ʻōpaʻa e faʻataʻahia nō teie tā ʻoutou? Tō te tataʻuraʻa tāpūpū tāne, 250 ʻōpaʻa tā mātou i pānaho. ʻO te matahiti mātāmua ʻoutou haere mai, ʻaore rā, haere ʻē na mai ʻoutou e tataʻu? E ʻere te matahiti mātāmua, e ʻere tō matahiti hopeʻa. Te manaʻo, ʻua hau 20 matahiti mātou ʻāmuiraʻa mai. Roto ʻua faʻaheporaʻa te mau parau taʻa. E te manaʻo ra ʻoutou e te matahiti mua hoʻi faʻahou mai. E te tū. Pāpū maitaʻi, te matahiti mua, hoʻi faʻahou mai mātou. ʻAita ʻoutou i taiā i te tahi mau pupu? E, ʻaita terā taiā e vai ra iā mātou. Tē vai noa hoʻi terā here tūʻaro, te ʻohipa tā mātou e ʻohipa nei, e ora nei ʻoe i te haʻa. ʻA te tahi manaʻo tā ʻoe i hinaʻaro e poroʻi i tō mau taʻata e pārahi ra i Tahaʻa? ʻAita te tahi manaʻo, e nehenehe e tuʻu nūnaʻa te fenua Tahaʻa, te mea. Terā ia tā tātou ra, te mea, tā tamariʻi pupu panahari, tamariʻi Tahaʻa. E hinaʻaro nei faʻahoʻi faʻahou, nei te fenua. Tō mātou ia ʻoaʻoa te mahana. E haʻamāuruuru te Atua. Terā, māuruuru te Atua. Roto te ʻohipa, e haʻahiʻo nei mātou. Terā noa, māuruuru. Māuruuru. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des